Andi' sepeda motor nyèksa, pangapora nyèksa towanna, saghuli-ghuli ètonton, matè messinna, saghuli-ghuli bânna kèpa', mon dhunnya ta' patè rat-malarat, mon nyèksa ka abâ', bâlin mellè sè anyaran para rabu. Nèka sè partama dhunnya. Nomer duwâ', nè'-binè'. Saporana, Pa', bâdâ nè'-binè' kantos samangkèn kalakèna sampè' aghudhengngaghi ka cèthagghâ, sampè' cacana rèng binè' panèka dâpa' ka attasanna lè'èr, lakèna èkoca' bâ'na ghendheng, bâ'na BDKCT, Ka', budhu keccem to'ot, mata jârèya ta' ngabâs, kopèng ta' ngèdingngaghi, engko' kan la acaca ka bâ'na, Ka'. Mon nè'-binè' para rabu, mon ajunan pa'-bapa' andi' nè'-binè' sampè' dâpa' ka cèthak-cèthak, ka colo'-colo', jhâ' rat-malarat, bâlin. Jhâ' ghellâ', Bu. Pengumuman, mon sampèyan terro ta' èbâlina bân lakèna, jhâ' bân-sarombân. Bâlin, bâbinè' bânnya' sè aglowingan. Dhu, kennèng ghâbây tambâ'na songay. Bânnya' bâbinè'. Mangkana kadhâng rèng lakè' ngoca', "Dhu, capè' engko' mau banting setir." Huh, lesso. Mon bâbinè' القرآن سأمضي أجلو خبث الأرض ونفلي هو فرضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح. والصلاة والسلام على خير الداعي إلى النجاة والفلاح، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا وطبيب أرواحنا محمد، الهادي إلى طريق النجاح، وعلى آله وصحبه الذين لا يخافون حد الرماح والسلاح. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسوله الأكرم وحبيبه الأعظم صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحديث، أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para ru-ghuru ngajhi, para asatid sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tor bâdhân kaulâ hormati. Wa akhussu bidzikri wat ta'zim Shahibul Fadilah was Samaha, murabbi ruhina, ajunan sè molja Kiai Haji Mawardi, sareng sadhâjâ para kiai sè laèn, sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong-persèttongnga, namun tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'zim bâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhussul khusus Sohibul Bait, tuan rumah Bapak Ahmad Rifai, sakeluarga sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tor bâdhân kaulâ hormati. Aparatur pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, Ka'-kaka', lè'-alè', tor ca-kanca sè senasib seagama sè bâdhân kaulâ hormatè. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayaèpon sè ampon ètotta', ètowang dâ' ka bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, saèngghâna è sa'at malem mangkèn, bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa menghadiri undangan Sohibul Bait, Bapak Ahmad Rifai sekeluarga, dalam tarèka acara tasyakkuran walimatun nikah antara Ananda Ahmad Khatami sareng Aisusia. Moga-moga sholawat serta salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras ke haribaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngangkès bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu, para ajunan, tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, bâdhân kaulâ bhunga tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah sè ka'dimma malem mangkèn ka'dinto èpabâdâ pangajiyân umum, èondhâng sareng Bapak Ahmad Rifai sakeluarga è ka'dinto. Bâdhân kaulâ sareng ajunan hadir dengan antusias yang sangat tinggi, hadir dâ' ka pangajiyân ka'dinto. Panjhennengngan, pa'-bapa', bu'-ibu', cè' semangatta. Dan kaulâ di beberapa desa seringkali ngessè'è pangajiyân, malemma pangajiyân. È Sumenep, è daerah tèmor ka'dinto para rabu, manabi ghâbây pernikahan kadhiyâ mangkèn biyasana malem obus, jema'ana enga' jhâghung panèmoran rang-rang-rang. Èttong bhâi, bâbâllu' binè'anna. Ma' è ka'dinto, alhamdulillah, kompak. Adhuna bâjâ mangkèn nèka kol 10 ampon aru-ghâru. Adhuna ampon tèdung cè' kompak. Dhâbuna Ki Haji Mawardi ghi' bhuru ka'dinto ghânep kèyaè kol 10, ambuna dhâggi' kol 12, ca'èpon. Paghânep polè. Mampu para rabu ghân kol 12? Sampèyan mampu terros kaulâ palèmana dhâggi'. Nyaman sampèyan sè bâbâ, jhâ' pèra' aroko' sè bâbâ. Uh, ghâruwa ngebbul ma'na ghâruwa. Sè bâbâ, sè attas sè kaso, Bu. Torè cek-kocek bân cobik sè kala napana? Cek-kocek kala, jhâ' cobik neng-enneng. Pateppa' sampèyan. Para rabu, para ajunan, tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, malem mangkèn Bapak Ahmad Rifai marabu bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' ka'dinto kalongghuwânèpon sè tadâ' laèn maksod sareng tojjhuwânna ngambri du'a, ngemmèsa du'a dâ' ka bâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ, malar mandhâr ana' sè kaduwâ sè ampon èpakabin para rabu dhâddhiyâ jhudhu bâris fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Namong para rabu, jhudhu bâris ka'dinto èawali kalabân jhudhu bârâs ghâllu. Bârâs ghâllu buru bâris. Artèna, Ahmad Khotami ka'dinto kodhu bârâs ghâllu. Mon ta' bârâs para rabu dina ma' ngèbâ Innova. Ma' ngèbâ Fortuner sakalè. Mon ta' èkettè' bân binèna jhâ' ngoca' kaulâ mon ta' bârâs. Mangka sampè' para rabu, nè'-binè' panèka sampè' bânnya' ngoca', "Mon urusan bân-ghibân sèngko' ta' parlo, Ka'. Ta' penting, lèncak, lamari, bân samacemma, ta' patè penting." Sampè' ngoca' nè'-binè' bân parabân, ka parancak, ka nambhâkor, ka ghili ghentèng nyarè jhâghung odi'. Urusan lèncak nomer 27, sè pentèng sèngko' nyarè sè odi', ca'èpon. Boh, apantuna kèya, pèra' MC sè apantuna, bisa kèya pantun kaulâ, jhâ' cem-macem. Anèka para rabu, nyarè sè odi', empon odi', èngghi mon matè kan ta' bisa èosong. Ta' bisa abinè maksodda, ghuru. Laju aghellâ' sampèyan, Bu', napa ghellâ'? Anèka para rabu, dhâddhi panèka dhâddhiyâ judhu, malar mandhâr ka'dinto para rabu dhâddhiyâ judhu sè akadhiyâ langngè' bân bhumè. Kadhi ponapa ma' èbhârâttaghi langngè' bân bhumè? Langngè' ka'dinto èbhârâttaghi rèng lakè', bhumè èbhârâttaghi orèng. Kadhi ponapa tugassa langngè' rèng lakè' para rabu? Langngè' akan memberikan bâlânjhâ, memberikan nafaqah, matoron ojhân èbâlânjhâi bhumè. È sèngghâna para rabu bhumè ka'dinto sè èbhârâttaghi rèng binè' nyo'ona tolong, wahai kaum wanita. Rèng binè' mandhâddhi bhumè nyo'ona tolong dhâddhi bhumè sè subur, jhâ' dhâddhi bhumè sè kajâl. Anapa para rabu? Mon bhumè subur, ètamennè sabbrâng ghârbhu tom, ètamennè sabbrâng nganyer pagghun tom. Mon bhumè subur ètamennè napa'a bhâi tombu para rabu, artèna nè'-binè' nyo'ona tolong, Bu', wahai pangantan anyar. Pangantan sè laju mandhâddhi orèng binè' nyo'ona tolong dhâddhi orèng binè' sè toro' oca' dâ' kalakè. Jhâ' tor-ngator kalakèna para rabu. Nalèkana rèng binè' ampon dhâddhi orèng binè' sè soleha mapan tèngkana kalakèna, insyaallah lakè sè èbhârâttaghi langngè' siap akan memberikan bâlânjhâ nafaqah lahir dan batin. Kè'-lakè' ngoca' mon pas nè'-binè' toro' oca' kalakèna, sè lakè' ngoca', "Lè', nompa' bèca' akerudungan, bâdâ tèkos jâr-ghâlâjârân, poko' ghellem toro' oca' dhika, Lè', ta' jhâng burungan, kèng ngantos bilâ bâjârân, Lè', alakowa ghâllu." Anèka para rabu, sompana rèng lakè' panèka, jhâ' kobâtèr tanggung jawab, asalkan rèng binè' dhâddhi orèng binè' soleha. Kaso'on ka Allah, Pa'-bapa', mandhârân kaulâ bi' ajunan andi'â binè-binè sè soleha. Empa' para rabu, empa' macem, ghi. Empa' macem, manakala empa' macem panèka dhâddhi ngontongngaghina ka abâ', maka ontong abâ'. Tapè sènga' sè empa' macem ka'dinto para rabu nalèkana mamosyakkat ka abâ', mamodharat ka abâ', sè pa'-empa' bhâkal dhâddhi modharat dâ' ka abâ'. Pasèra'an para rabu, sè partama dhunnya rizki. Dhunnya ka'dinto mon kadhung nalpè'a ka abâ', akan memberikan manfaat ka abâ', maka nalpè' ka abâ'. Tapè sabhâligghâ, manakala dhunnya ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ modharat, mosyakkat ka abâ', mosyakkat para rabu. Rizki panèka para rabu, dhunnya rizki panèka nalèkana ngontongngaghina ka abâ' ontong, tapè sènga' mon kadhung mapalanga ka abâ' palang. Bâdâ sèttong orèng ngobu sapè para rabu. Sapèna ka'dinto abudhu', èjhuwâl budhu'na èkabelli sepeda motor, nompa' sapè ongghuna ghâruwa. Abudhu' kembhâr polè, èkabelli emmassa sè binè', sè binè' takèr aghellâng emmas dâri tanangnga dâpa' ka kalèmonganna. Dhu, bilâ manfaatta dhunnya. Sapanèka para rabu, terros panèka berkelangsungan dhunnyana panèka mapan bilâ kadhung nalpè' para rabu. Tapè sènga', bilâ kadhung nyalaka'aghina dhunnya ka abâ', bâdâ orèng ngobu sapè lakè' rajâ para rabu. Ètabâr 27 juta. Èpakalowar bân orèngnga dâri kandhângnga, pangapora sapèna pas ngettè' para rabu, ngalto' 2 meter ècapo' kettè' sapèna para rabu. Bhâjâng ghi' jhâ' sapè sè ngettè', ènomma sapè tello bâk. Orèng pèra' sagellas ngènomma. Lomok para rabu, akhèrra kalènger potong roso'na. Èjhuwâl sapèna sè 27 juta para rabu, èghibâ ka Sorbhâjâ, èoperasi ta' bârâs-bârâs, èghibâ ka dhukon-dhukon, tompes sè 27 juta, potongnga ghi' ta' bârâs neng è roso'na para rabu. Anèka dhunnya. Mon kadhung ta' manfaat ka abâ', ta' manfaat para rabu. Kan bânnya' tan-tarètan Madhurâ'ân kora. Dhu, bilâ bintang ngatèra'a, yâ, sè soghi tamba soghi. Ngobu toko è Jakarno. Sampè' pèpètto', sampè' 11 bârungnga, mè' bâdâ sè ajâgâ mè' nyèksa'a, yâ bhâghus kabbhi. Tapè sènga', bilâ kadhung palanga para rabu bâdâ ngobu toko sèttong, bân sè ajâgâ èpaghemmet, èpakarè koncina para rabu. Anèka dhunnya, mon kadhung ta' manfaat ka abâ' para rabu, nyalaka'aghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', nè'-binè', Pa'-bapa'. Dhu, nè'-binè', mon kadhung ngontongngaghina ka abâ' para rabu ontong, abâ' dâteng alako so-lesso pon ruwet lempo para rabu, mon teppa' ka orèng binè' so-soleha para rabu, èambâ' sè lakè', èkessot pellona sayang. Dhu, Mas, bâ'na lempo ya, Mas, èkosot. Dhu, kobâsa para rabu. Mon dhi' binè' kadhi ka'dinto bâdâ, Pak? Adâ. Apa tadâ', Pak? Dhu, bilâ tapalang, andi' binè, abâ' dâteng alako, lesso padâ bâdâ, dâpa' ka compo' èangka'è alès sè kanan bân sè kacèr èpakabin. Ngo'-marongo'. Nèka bâbâjâ para rabu. Rèng binè' mon kadhung nyalakaghina ka abâ' kadhâng ta' nolongè dâ' ka aghâma. Dhu, bilâ tapalang, kaulâ andi' tatangghâ para rabu sè sukses. Panèka tatangghâ panèka sukses kalakowanna, sè ta' sukses ngoca' ka lakèna, "Mas, wa, tatangghâ roma tèmor, panghasèlanna 1,5 juta. Wa, roma bârâ' 2 juta. Mon bâ'na bilâ ghellem soghi, Mas, jhâ' pèra' abisnis jerruk bâ'na, jerukong malolo. Bisnissa bâ'na pèra' abisnis ètè, Mas, tèdung malolo. Bilâ bâ'na sè ghellem soghi? Coba, wa, Mas, bâ'na mon la ta' kellar alako, nyeppè neng asta tandor, mènta nomer pa' engkana mè' pas kacap kalowar lagghuna, Mas." Saèngghâna sè lakè' para rabu atangè asta tandor matana takèr bhirè, bânnè mènta kasalameddhân dhunnya akhèrat, tapè mènta nomer pa' angka. Pa' angkana nèka ghârâ-ghârâ fitnana orèng binè'. Sènga', Bu, mon dhâddhi rèng binè', dhâddhi rèng binè' soleha. Soleha napana, Bu? Saleha nyamana? Dhu, mon ghun saleha nyamana, Bu, è compo'na kaulâ tello RT anyama Saleha kabbhi. Tapè kalakèna ngap nyara. Napa sè èkoca' rèng binè' soleha nèka tandhâna, Bu? Mon bâdâ neng empèyan, berarti tandhâ nèka. Mon sè lakè' ngabâs ka panjhennengngan rèng binè' jembhâr mowa, ta' pernah ngo'-marongo' mèsem malolo. Nèka, sè nomer duwâ', mon sè lakè' marènta sampèyan toro' oca'. Ta' bânnya' banta ini itu. Ketika sè lakè' jhâu dâri panjhennengngan, Bu, Ibu, maka rèng binè' ajâgâ hartana lakèna bân ajâgâ kahormatan. Kahormatanna jâgâ bânnè SMS-an bân lakèna tatang. Dhu, bânnya' mangkèn terjadi perceraian gara-gara SM. Napa SMS? Selangkah menuju selingkuh. Satu langkah menuju selingkuh. Napa polè dua lang? Sènga' sampèyan panèka jhâ' ngal-bângal ka lakèna. Mon sampèyan nyakè'è ka lakèna, sakeccap bângal nyakè'è ka lakèna, Bu, pas sè lakè' panèka ta' nyapora, pas sampèyan matè ta' èsapora bân lakèna, artèna pas sè lakè' ngoca', "Lè', engko' ta' nyapora ka bâ'na saomor-omor, engko' ta' ridho," maka nalèkana rèng binè' matè ta' èsapora bân lakèna, wajib langsung maso' naraka. Tadâ' carètana sè asongodhân nèka, Bu. Sè asonggo'an nèka pa'-bapa' pas matè, pas sampèyan sebagai seorang istri, pas ngoca' ka sè lakè', "Mas, engko' ta' ridho, engko' ta' nyapora ka bâ'na." Pas sè lakè' matè ta' èsapora sampèyan, Bu, napa nèka maso'a naraka? Belum tentu. Artèna, mon sè lakè' solatta mapan, powasana mapan, zakat bân sodakona mapan, pagghun maso'. Tapè mon rèng binè' matè, pas ta' èsapora bân lakèna, pabânnya' rèng binè' solatta, mon parlo sè anyamadhâi pasampè' dhukot, pabânnya' rèng binè' powasana, pabânnya' rèng binè' sadhâkana, nalèkana rèng binè' matè ta' èsapora bân lakèna, langsung èmastèyaghi maso' naraka. Dhâggi', Bu, sampèyan palèmana pangajiân, kellonè sè lakè'. Koto'è lèlèrè, Bu, Ka'. Engko' dhâggi' mon matè kaadâ', bâ'na kodhu ridho ka sèngko', yâ, Ka'. Bâ'na kodhu nyapora ka sèngko', Ka'. Bâ'na ta' ollè peggel ka sèngko', Ka'. Sopajâ sèngko' dhâddhi orèng binè' sowarghâ, Ka'. Insyaallah lakèna sampèyan ngoca' lèlèrè, Bu. Iyâ la, Lè', bâ'na matè'a bilâ bhâi la tè-matè. Engko' pagghun ridho, Lè'. Sabellunna èbhendhem bâ'na engko' la abinè polè. Biyâ ko' mapoko' bâ'na. Dhâddhi panèka, Bu, sènga' orèng binè' dhâddhi orèng binè' soleha, mon terro dhâddhiyâ orèng binè' sè salamet. Nèka, Pa'-bapa', mon kadhung ngontongngaghina, ngontongngaghi, tapè sènga', mon kadhung nyala'aghina rèng binè' calaka' para rabu. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', tatangghâ. Mon tatangghâ kaulâ bi' ajunan, kadhung bhâghus abâ' èberri' kabhâikanna para rabu èsadhâkaè. Aghâbây bhâghus ka abâ', mon kadhung ngontongngaghina tatangghâ ka abâ', abâ' bhâkal ontong. Tapè sènga' tabhâligânna, manakala tatangghâ kadhâng nyekkellaghi ka atè para rabu, kaulâ bi' ajunan para rabu, ta' èpanyaman neng-enneng kalabân kajhubâ'ânna nyabâ' sannyo lobâr. Nyabâ' ajâm lobâr, nyabâ' sepeda motor èpatompes sakalè. Nèka mon kadhung tatangghâ ta' baik, para rabu. Anèka mon kadhung nyekkellaghina ka atè. Pas sè nomer empa', para rabu, ana'. Mon kadhung ana' panèka masenneng ka atè, bhunga abâ' dhâddhi lep-celebbhân atè, dhâddhi lep-celebbhân soca, tapè ana' nalèkana panèka rosak, para rabu, salalu aghâbây fitna dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. La, sè pa'-empa' panèka para rabu, di ranking yang pertama sè palèng berrâ' ana'. Sè palèng berrâ' ana'. Mon sè tatello' dâri adâ', tan-tarètan, kaulâ bi' ajunan ghi' bisa alejji', bisa ngangrè, kaulâ bi' ajunan ghi' bisa para rabu alè'ès dâri sè tatello' ka'dinto, tapè mon ana' ta' bisa para rabu. Torè bahas mon ta' parcajâ. Kaulâ bi' ajunan, pa'-bapa' andi' dhunnya, pangapora ngobu sapè, sapèna ngettè', nyodhuk, ngakanan tampar. Ta' osa rat-malarat, jhâ' sing-pusing mon urusan dhunnya, mon sapè nyèksa ta' nemmo bhendher, bâlin. Juwâl. Ngala' sè aghântengan, mellè sapè sè abhâghusân sè notot para rabu. Andi' sepeda motor nyèksa, pangapora nyèksa towanna, saghuli-ghuli ètonton, matè messenna, saghuli-ghuli bânna kèpa', mon dhunnya ta' patè rat-malarat, mon nyèksa ka abâ', bâlin mellè sè anyaran para rabu. Nèka sè partama dhunnya. Nomer duwâ', nè'-binè'. Saporana, Pa', bâdâ nè'-binè' kantos samangkèn kalakèna sampè' aghudhengngaghi ka cèthagghâ, sampè' cacana rèng binè' panèka dâpa' ka attasanna lè'èr, lakèna èkoca' bâ'na ghendheng, bâ'na BDKCT, Ka', budhu keccem to'ot, mata jârèya ta' ngabâs, kopèng ta' ngèdingngaghi, engko' kan la acaca ka bâ'na, Ka'. Mon nè'-binè' para rabu, mon ajunan pa'-bapa' andi' nè'-binè' sampè' dâpa' ka cèthak-cèthak, ka colo'-colo', jhâ' rat-malarat, bâlin. Jhâ' ghellâ', Bu. Pengumuman, mon sampèyan terro ta' èbâlina bân lakèna, jhâ' bân-sarombân. Bâlin, bâbinè' bânnya' sè aglowingan. Dhu, kennèng ghâbây tambâ'na songay. Bânnya' bâbinè'. Mangkana kadhâng rèng lakè' ngoca', "Dhu, capè' engko' mau banting setir." Huh, lesso. Mon bâbinè' nga' nèka. Dhâddhi nèka, bisa abâ' lejji'. Sè nomer tello' tatangghâ para rabu. Pangapora, mon tatangghâ nyèksa ka abâ', abâ' ta' èpanyaman neng-enneng kalabân jhubâ'na tatangghâ. Jhâ' rat-malarat, torè allè, Pa'. Mon bâdâ tatangghâ sè ta' bhendher, buntu' bâdâ sok, sabâ' ka polo sè palèng jhâu, jhâ' pamolè polè kanjâ. Bisa abâ' nyèngla. Tapè mon sè nomer empa' nèka sè berrâ', mon ana' korang ajhâr ka abâ', ana' ta' bhendher, dhu mon ana' èbâlina ka ka'emma, Pa'. Mon ana' èjhuwâlâ ka emma, karna ana' panèka ghântonganna atè, ana' nèka buah hati. Ketika ana' nyèksa dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan, sakitnya tuh di sini, para rabu. Atè sè sakè', kaulâ bi' ajunan mon andi' ana' èbâlina ka emma pas meller, diakui tidak diakui, para rabu, pagghun ana'na bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto sè nyèksa andi'na, para rabu. Kaulâ bi' ajunan panèka ta' bisa mon ana', karna panèka buah hatina bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, para rabu. Bâdâ sèttong orèng panèka ngako, asompa ta' ngakowa ka ana'na, para rabu. Anèka ngoca', "Mon engko' mon kadhung mèra, ta' kèra biru polè, jârèya bânnè tang ana', sampè' kèyamat ta' èakowa bân sèngko'." Anapa ma' ta' èako bân bapa'na, para rabu? Gara-gara ka'dinto ana'na lancèng abinè janda andi' ana' lèlèma', para rabu. Ta' èako bân pa' embu'na, bilâ nya'-tanya'aghi èurus, "Arapa bâ'na ma' abinè janda andi' ana' lèlèma'?" "Kan nyaman beli satu langsung dapat enam," ca'èpon. Allah, ta' èako bân rèng towana, para rabu, bânnè tang ana' jârèya sampè' kèyamat. Akhèrra, para rabu, ana' sè lancèng sè ngabin janda èparèngè momongan bân Allah, bubut sè binè' ngandung. Akhèrra, para rabu, pas lahir, saamponna lahir, para rabu, eppa'na sè ta' ngakowa jâ' ka'dinto ana'na, entar ka kompoyya pas emban, para rabu, kompoyya tapa. Kompoyya tapa. Pas pelat para rabu. Ta' bisa kaulâ bi' ajunan sè bâji'â ka ana', karna ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Wal waladu rahmah," ana' nèka rahmat, panganèser dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakellar sè bâji' ka ana' kaulâ bi' ajunan para rabu, lama'-kelama'an ètowangè panganèser bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâk-ghendhâghânna macan, Pa'-bapa', sahat-jahadhânna macan, tadâ' carètana macan ngakan budhu'na para rabu. Samè kaulâ bi' ajunan pakellar sè bâji' ka na' poto, tapè mon ana' diakui tidak diakui, tettep hasèlla na' poto bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu. Mèla dâri panèka, ngèrèng kaulâ bi' ajunan sami-sami mènta dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr para rabu, kaulâ bi' ajunan andi'â na' poto sè bhâghus, andi'â na' poto soleh-soleha, sè bisa abhâktè dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, andi'â na' poto yang selalu bertakwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna modalla orèng salamet è dhunnya para rabu, salamet è alam akhèrat, kehidupan kaulâ bi' ajunan duka dan cita para rabu, suka dan cita kaulâ bi' ajunan para rabu, sè èjhâlânè pangantan anyar, jhâ' ko'-tako' è dâlem kaodi'ân ka'dinto, sè penting modalla asango takwa dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Mon takwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamet bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Habibullah bin Rais bin Ibrahim, pengasuh Pondok Pesantren Al-Is'af Kalaba'an Gulu-Gulu Sumenep. Beliau adhâbuwâghi, "Sa'adatud daraini fi taqwal ilahi wa hiya min jahalatil lan tahsula." Tako' ka Allah bhendhâna kaontongan, patako'na orèng budhu kalèrowan. Tako' ka Allah adalah modalla orèng salamet è dhunnya bân salamet è alam akhèrat. Kaulâ bi' ajunan mon terro dhâddhiyâ orèng ontong è dhunnya, ontong paghi' è alam akhèrat, modalla sèttong ta' nya'-bânnya', takwa dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Namong bertakwa dâ' ajunanèpon Allah kodhu èdhâsarè kalabân tantona èlmo aghâma. Anapa para rabu? Karna patako'na orèng sè tadâ' èlmona, patako'na orèng sè ta' andi' èlmo, rosagghâ bân bhendherrâ abânnya'an rosak. Bânnya'an rosagghâ. Jangankan urusan ngadhep ibadah ka Allah. È dhunnya, abâ' berkiprah tanpa bâdâna èlmo, kalakowanna sal-sal car-kalacèr ta' ètemmo karowanna. Kaulâ andi' tatangghâ ta' toman ajhâr bengkel sepeda motor. Sepeda motorra rosak, èbungkar dhibi'. Bungkar, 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 bungkar. Samponna èpasang polè, ternyata baoddhâ lebbi pa'-empa' ta' nemmo kennengngan. Ètegghu' cèthagghâ bhindheng sabâ' dimma baoddhâ. Ta' nemmo kennengngan, nèka mon tadâ' èlmona. Akhèrra èpaksa èkontak èodi'i, odi' mon kaodi'na sepeda motorra, kèng bilâ ègas ajhâlân nyorot para rabu. Ka'emma bâdâ sepeda motor ngetrèt. Langkong-langkong kaulâ bi' ajunan ibadah ka Allah. Mon tadâ' èlmona asoladhâ, mon tadâ' èlmona ahajjiyâ, mon tadâ' èlmona apowasa'a, rosak sadhâjâ kalakowanna kaulâ bi' ajunan. Mangkana lambâ' bâdâ orèng seppo, ghuru ka'dinto, kèyaè seppo. Omorra sekitar 60 taon dâ' attas. Santrèna dhu-budhu kabbhi para rabu omor 40 taon. Èajhâri bân kèyaè. Rèya mon solat nga' rèya, Cong, takbir nga' rèya, ruku' nga' rèya, sojud nga' rèya, i'tidal nga' rèya. Tao, Cong? Èngghi, Kèyaè, ampon onèng. Iyâ, mon la tao, ayo asolat berjamaah bersama, ca'èpon kèyaè. Èngghi, Kèyaè, dhâddhi pèttong saf ka budi sè dhu-budhu ka'dinto santrè. Asolat bân kèyaè. Atakbir kèyaè, Allahu Akbar. Kèyaè atakbir, noro' atakbir. Kèyaè aruku', noro' aruku'. I'tidal, noro' i'tidal. Asojud, noro' asojud. Terros noro' bunte' kèyaè sè tadâ' èlmona nèka. Ollè du raka'at, kèyaèna pa'-reppa'na asojud, sokona kèyaè èsengnga' kala. Ngettè' kèyaè ka budi, carapat. Bân essap sè partama, kette'anna kèyaè sakèng dâri budhuna èsangghu gerakanna solat, èkèrèm ka saf sè nomer duwâ', carapat. Terros sè nomer duwâ' ngèrèm ka saf sè nomer tello', karatap, terros karatap, ghântè kettè'. Di budina carèta, saf sè terakhir sè nomer pètto' adâ' èkette'a, manjheng nandu' ka adâ' pas jerbât. Ma' nandu' kakè, adâ' kette'a engko' cem-macem bâ'na. Anèka para rabu, ibadana orèng budhu rosak ta' ètammo karowanna. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan para rabu mon bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala harus èdhâsarè kalabân, nambâ bâdâ orèng katello budhu para rabu. Emmat, Ibrahim, Mosa. Nèka asoladdhâ maghrib aèrè. Ca'na sè emmat ngoca' ka Mosa, "Sa, ayo bâ'na ngimami, Sa." "Dhu, saporana, Mat, engko' mon bâcaan Al-Qur'an mapan, tapi tata cara solat yang diatur dalam fikih sèngko' ta' tao. Engko' lebur ajâgâ songay, ngabâs kembhângnga songay, pèra', Mat. Saporana, Mat. Bâ'na bi, Mat." "Oh, saporana, Sa, engko' bhendher bânnè songay sè èjâgâ. Kèng lorong engko' sè èokor, dhâddhi ana' jalanan." "Enjâ'." Patabâr ka Ibrahim, "Bâ'na, Him?" "Enjâ', ta' endâ'." Padâ ta' endâ'. Ketika ta' endâ' kabbhi, ketiga-tiganya membuat kesepakatan, "Ayo kita lotri, sapa sè lotrina kalowar, wajib mengimami, ta' ollè tola'." Akhèrra èlotri, pas teppa' ka Mosa para rabu. Ngoca' sè emmat, "Lha, mon satèya, Sa, ta' ollè tola', mantan penjaga sungai ngimami." Iyâ la mara kana' abhâjâng. Abhâjâng lo-tellowan padâ budhuna. Atakbir Mosa. Allahu Akbar. Maca Mosa. Amakmum Ibrahim bân emmat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampè' ghân waladdallin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ca'na Ibrahim bân emmat. Mangkat Mosa maca rat-soradhân. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a. Dâpa' ka akhir surat, "Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa." Allahu Akbar, ca'èpon Mosa. Ibrahim aruku', emmat ta' noro' aruku', polana ta' mèlo sebbhudhân. "Enjâ', Sa. Makè 27 molod, engko' ta' ruku'a, yâ. Engko' ta' mèlo sebbhudhân. Pèra' Ibrahim sè sebbhut, nyamana kakè sè sebbhut dhibi'. Enjâ' ta' ruku'a." Jheng-manjheng emmat dâri budhuna. Pangapora Mosa ta' marè lekka' dâri ruku'na, ègheppa' montengnga bân emmat. "Sa, bârâmma karebbhâ kakè? Ma' pèra' Ibrahim sè sebbhut, nyamana dhibi' kakè sè sebbhut, engko' molaè ghellâ' thong-matthong manjheng ta' mèlo sebbhudhân, Sa. Bârâmma bâ'na karebbhâ?" Mosa dâri budhuna, onga' dâri ruku'na, pas ngoca' Mosa, "Bânnè pèra' Ibrahim, tapè emmat polè." Allahu Akbar. Ngoca' sè emmat, "Lha, mon èkonè'è, Sa. Mon èkonè'è aruku' engko', Sa." Aruku' polana èkonè'è para rabu. Ta' bisa, ibadana orèng budhu, ibadana orèng tadâ' èlmona salsal para rabu, èkabâlâ bân Syekh Ahmad Ibnu Rislan, è dhâlem kètab Mawahibus Samad fi Syarhis Zubad, napa ca'èpon? "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah ta' ngangghuyi èlmo, karè lesso, karè bânnya' ta' ètemmo. Dhâddhi orèng ibadah ta' ngangghuyi èlmo, pèra' karè lessona, karè bânnya'na, ta' kèra ètemmo ghânjhârân. Ghânjhârânna. Mèla dâri panèka, supaya lerres takwa kita dâ' ajunanèpon Allah, lerres takwa para rabu, ngèrèng abâ' pabânnya' nyarè èlmo aghâma, agar supaya takwana kaulâ bi' ajunan mapan para rabu. Mon takwa mapan ka Allah, èjamin rezekina bân Allah Subhanahu wa Ta'ala lancar para rabu. Mon abâ' kadhâng tidak pernah bertakwa kepada Allah, solat pon lako èpaghâdhi ènthèng, jhâ' arep rajhekkèna kaulâ bi' ajunan mapan para rabu. Mala kadhâng kè'-lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', engko' alako bân bâ'na, yu, Lè', ollèna rajâ. Kadhâng 750 saarè, tapè arapa, yu, Lè', ma' enga' nyerrop plastik soro'. Èserrop, serrop, serrop kembung kèpa' polè. Sajjhâna engko' terro kembungnga terros, wa, Lè'. Pola engko' lambâ' sè akabin bân bâ'na, Lè'. Mè' polana lopot addhep-addhep dâ' bârâ', Lè'. Ayu engko' nganyarana kabin, Lè'. Ngonjhânga Kèyaè Haji Mawardi, Lè'. Nganyarana kabin addhebbhâ dâ' attas karè, Lè'. Mè' pola pas lancar engko' kalabân nganyarè kabin." Dhâng-kadhâng yang selalu disalahkan waktona pernikahanna, mon waktona solatta ta' patè èkèr-pèkkèr. Ta' patè èkèr-pèkkèrè, nèka yang akan mengundang laèp ketika kaulâ bi' ajunan tidak pernah bertakwa kepada Allah, ketika kaulâ bi' ajunan tidak pernah asolat, ènthèng ka urusan solat. Silahkan, Pak, Bapak, Bu, Ibu, ajunan alako pakellar. Mon parlo sabulân bhenteng jhâ' istirahat. Mon parlo polè sataon bhenteng jhâ' istirahat. Tapi ketika kaulâ bi' ajunan tidak pernah bertakwa kepada Allah, jangan harap dunya yang kita dapatkan bhâkal dhâddhi dunya sè barokah. Malah kadhâng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunnyana bhâkal èghâbây sèksaan dâ' ka orèng-orèng sè ta' takwa ka'dinto. Bilâ tapalang ca'èpon pantunna orèng soghiyân, karè kapas bân kapona, dudul bân bâjigghâ, kenthangnga ko'-nongko', karè tarapas lakona, bhendhul bugghigghâ, otangnga apo'-tompo'. Tolos ta' ollè napa sakalè ketika kaulâ bi' ajunan tidak pernah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon takwa ka Allah, èjamin rizkina mapan dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang akan memberikan rizki kalabân jhâlân-jhâlân sè ta' èkasangka para rabu. Kaulâ acarèta'a sakejjhâ'. Kaulâ ka'dinto para rabu, salah satu orèng sè ètongghâng bân tatangghâ lambâ' nèka. Ketika kaulâ para abinèya ètongghâng para rabu. Anapa? Bahkan molaè ghi' mondhughâ kaulâ ampon ètongghâng. Anapa? Karna kaulâ mondhuk mèlè pesantren salaf. Pesantren Al-Is'af kalabân kantos samangkèn ta' nyèta' ijazah S. Kaulâ èangghep bhârâng antik para rabu. Anapa? Karna kaulâ orèng Bengkal, Kecamatan Kota, sè adhuna nyarè ijazah S. Anapa? Tatangghâna kaulâ kabbhi padâ sibuk nyarè ijazah S. S.Pd., S.Ag., S.Hi., S Dongdong, S Batu, dhâddhi sakulkas. Anèka padâ sibuk nyarè ijazah S. Anapa? Andi' pèkkèran i'tikad, mon andi' ijazah S1 lekka', ghâmpang nyarè kalako. Sampè' rèng seppona sè terro na' potona ollèya ijazah S èpasakola ka Sorbhâjâ, kodhu ngabi' IS pa'-empa' ghâllu. Napa'an? Sapè, sapèda, sangkol, sabâ. Bilâ èabi' sè pa'-empa' ollè pas ijazah S1, dhâ-bâdâna padâ ajarukkong ta' nemmo kalakowan. Palsu kèya rèya jhâ' kaulâ. Akhèrra para rabu, setelah kaulâ berakhir mondhuk è pondhuk pesantren, ghân kaulâ abinèya. Sampon abinèya kaulâ palèman ka compo' para rabu, rèng seppo binè' dân kaulâ nangès sanangès-nangèssa. Dân kaulâ atanya ka rèng seppo, "Anapa ajunan ma' molar? Anapa ajunan ma' nangès?" "Iyâ, Cong, ma' ta' nangèsa, Cong, jhâ' engko' kopèngko sè leddhu, sè ngèdingngaghi caca, Na'." "Bânggi anapa?" "Iyâ, bâ'na engko' palèng sè èkaberrâ'. Bâ'na satarètan bertiga lalakè', bâ'na mon kaka'na alako ollè 200.000, mon alè'na bâ'na alako ollè 200.000, Na', mon bâ'na lemmes." Di antara satarètan bâ'na ta' kellar alako, apa sè dhâddhiyâ? Takèr bâ'na bapa'na ngoca' ka sèngko', "Iyâ dinah mon sè sèttong sudâr jhâ' ra bân sèngko', èmellèyaghina sepèda motor, èghâighina garubâk majhuwâl tempe bân tahu, padhâddhiyâ bâlijjhâ pangarana para rabu." Tapè rencana Allah ta' samè para rabu. Ca'èpon bapa'na dân kaulâ, "Rencana Allah tidak samè ternyata bân rencana engko', Cong," ca'èpon sè bapa'. Akhèrra para rabu, "Èngghi ma' ko' sè nangès sampèyan anapa?" Ca'èpon kaulâ, "Iyâ ma' ta' nangèsa, Cong, jhâ' tatangghâ kabbhi acaca dinna'." Jârèya Ustad Sudâr, yâ, laju ghâmpang abinèya. Ghâmpang rèng abinèya nangghung ana'na orèng ghi' ta' tao alako lekka'. Sajjhâna binèna mon mènta'a bakso, mon mènta'a ka mattowana pèssè, yâ. Buh, jahat tatangghâ nèka, Pa'. Terutama binè'an. Sè caca malolo nèka binè'an. Dhu, jhâ' lè'-sellè' koto, kotona ta' ètemmettong lekka' tello kampong sè èkacaca ampon. Nolongè olemman, alako ghâbây, ngocèk bâng potè, bâng potèna ta' alos lekka', tatangghâna lodhus ampon sè èkocèk ampon. Huh, ampon. Ampon kayakinanna rèng Bângkal nèka alako malolo, mon ta' alako ta' ngakan. Bârâmma jârèya, iyâ nga' jârèya jhât mon bâbâ tekka ustad, taona pèra' abinèya ta' neggu' kalakowan lekka'. Sajjhâna bârâmma nangghung ana'na orèng mon ta' neggu' kalakowan. Kaulâ mèkkèr, Pa', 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 ma' pusing tatangghâ nèka kaulâ. Karèken rèng abinè tadâ' kalakowanna, ca'na kaulâ. Kaulâ ta' ambil pusing, mon pon ta' nemmo kalakowan, binè lakonè, kan lalakon kèya ghânèka. Huh, ma' kosè pusing, ca'na kaulâ. Kaulâ mator ka rèng seppo binè', "Ajunan patennang, diem, ta' osa nangès. Saya akan buktikan ka masyarakat Bângkal kaulâ sè lemmes, sè ta' alako, sè ta' kellar alako akan membuktikan ka masyarakat Bângkal jhâ' kaulâ akan lebih sukses, lebih kaya katèmbhâng orèng-orèng ka'dinto. Tunggu saja tanggal mainnya," ca'èpon kaulâ. Sampon èpakabin kaulâ para rabu, qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik, maso' ka kamar pangantan, ta' èdhing-seddhing nyaèna bân kaulâ. Ongghuwân awèrèt kaulâ. Panas ka cacana tatangghâ, èlèyer tasbih sa'ara samalem. Èlèyèr, Bu. Terros, ollè tello arè kaulâ molor tasbih, acaca polè tatangghâ, "Wa', abâs, mon ustad kamanto, ta' pèra' tasbih lèyèr, tasbihna èkakana jâ' pon." Fuh, makè kèyaè ta' endâ' ka kaju, ten. Èrèken soro ngakan kaju kaulâ. Terros, adhu, acaca malolo tatangghâ. Kaulâ mèkkèr, Pak-bapak, "Yâ, la dinah ra, masa bodoh la, terserah. La kencengnga tatangghâ acaca, la acaca pacolpek bibirra sakalè," ca'na kaulâ. Acaca sakencengnga, silakan tatangghâ mon la alako, alakat mangkat alako. Engko' andi' prinsip ca'na kaulâ, tatangghâ sè alakowa mangkat alako, kaulâ kadhibi' ta' alakowa, para rabu aladhina parèntana Allah, bertakwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, awèrèdhâ kaulâ ajâgâ'â gawang, para rabu. Jâ' sènga' rèng amaèn sepak bola. Begitu kesebelasan pemain sepak bola padâ ngelbek kabbhi nabâng bola, takèr ajhâilan, takèr apellowan, takèr ngangsor, kaulâ ta' mo'-èmo'a nabângnga bola, kaulâ ajâgâ'â gawang dhâddhiyâ kiper. Jheng-manjhengnga kaulâ. Dinah la, torot, ma' nabâng kabbhi, ma' nabâng dhunnya, kaulâ ta' alakowa, kaulâ ajâgâ'â langghâr è compo', awèrèdhâ kaulâ. Akhèrra para rabu, ternyata orèng sè nabâng bola ghâruwa ètabâng bolana, ternyata bolana ta' ètegghu' dhibi', èbâghi ka kiper, ètandu' sèrèt, candhek bân kiper, plek. Sè ollè negghu' bola kiper pèra'. Laènna soko èkamaèn, ètabâng-tabâng, ètandu' ka kiper, ètarèma bân kiper. Artèna napa, para rabu? Setelah saya jalani bertakwa dâ' ajunanèpon Allah, aladhin parèntana Allah, awèrèt kaulâ, molang santrè dân kaulâ, ajâgâ gawang, ajâgâ langghâr dân kaulâ, ternyata, para rabu, ollèna orèng sè alako sadhâjâna, para rabu, artèna orèng sè ngejjar-ngejjar bola, orèng sè nabâng-nabâng kalakowan, di-budina carèta, ollèna lakona ètaraghi ka compo'na dân kaulâ kabbhi. Roma Tèmor dâteng, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Apa, kana'?" "Abdhina makabina ana' malem Jum'at, ta' langkong ajunan makabin, Kèyaè." "Oh iyâ, siap." Asalaman kèthèng 500.000. Buh, nyaman dhâddhi penjaga gawang. Neng-ennengngè langghâr ngantos bola pèra'. Tangkep laju. Nyaman para rabu. Roma Bârâ' dâteng. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Apa, kana'?" "Anu, Kèyaè, abdhina ana' sabân ka'dinto, Kèyaè, sabân pangantan. Bilâ anu kalènger matè la sè nyo'ona aèng, Kèyaè." Ngalaghi enga' nèka. Nèka è compo' 2.000 para rabu. Mon ètegghu' kaulâ 750.000 nèka. Èserrop bân kaulâ èbâghi nèka. Ènommaghi, korappaghi bun-bunna. Èngghi, Kèyaè, kalangkong. Samponna ènommaghi bârâs, asalaman kèthèng 750.000. Buh, nyaman dhâddhi penjaga gawang. Ta' patè ngelbek. Ta' kaso. Nèka, Pa', mon tendangan sè semma', ta' patè taghâr ka dâdâ, ten. Ta' talka narèma. Tendangan ma' semma'. Dhu, mon tendangan dâri jhâuna, taghâr ka dâdâ. Jheng dhârân kora. Dâri polo. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala akan apengumuman, "Wa', bâdâ orèng mapan dissa', wa', bâdâ orèng entarè." Segala penjuru dâteng ka compo'. Dâri Sampang, dâri Bhângkalan, dâri Polo, Ra'as, dâri Gili Ghenteng, dâteng sadhâjâna ka compo'. Panyabis pamator ka'dinto, Kèyaè. "Oh, èngghi, ponapa èngghi?" "Abdhina ka'dinto, Kèyaè, ngobu toko è Jakarno, Kèyaè. Mangkèn gara-gara virus korotong ka'dinto, Kèyaè. Ampon toron ollèna, biyasana lè-ollèyan 10 juta, ollè 3 juta mangkèn, Kèyaè. Abdhina nyo'ona lo'-solo' panglaris ka'dinto." "Oh, èngghi siap." Ka dâlem kaulâ, nemmo buceng aroko', èserrop bân kaulâ. Buceng, èserrop, buh, solasi, èka' sabâ' neng è kota uwangnga. "Èngghi, Kèyaè, kalangkong, abdhina panyabis sakonè' sakadâr, èamplop kandel para rabu, sakalangkong, bilâ ètengghu 5 juta." Buh, jhâ' jhâu. Tendangan mon jhâu, taghâr ka dâdâ. Santa' para rabu. Akhirnya para rabu, setelah saya jalani hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, kaulâ èparèngè jhâjâ bân Allah sè pèra' moler tasbih sè ta' alako para rabu. Pangapora, lambâ' panèka para rabu, di masa tatangghâ kaulâ ta' kellar mellè mobil, kaulâ buktikan mellè mobil ka'dâ'. Abângon roma èpaghântheng bân kaulâ èpamapan, bahkan è compo' lambâ' sè kellar amolod duwâ' ajhi pèra', onjhânganna rèng 50. Begitu kaulâ marè èpakabin, 3 bulân langsung kaulâ amolod, sampè' kantos taon Rabiul Awal sè taon ghi' buru, kaulâ ta' tobâng-tobâng amolod para rabu, berkaddhâ èpamèwa bân kaulâ, èberri' bherrâs sakampelan bân kaulâ, macocong tatangghâ sè konjhângan, mon rèya molotan kana'. Mon rèya molotan, molotan mon rèya. Bâdâ sèttong orèng asalaman ka kaulâ nangès sè-sèghunan. "Saporana, Kèyaè." "Iyâ, arapa ma' takèr nangès bâ'na?" ca'èpon kaulâ. "Abdhina pernah sala oca' ka panjhennengngan sareng binè dân kaulâ, saporana, Kèyaè." "Arapa sala oca'?" Bhunten, Kèyaè, abdhina lambâ' ngoca' jârèya Ustad Sudar laju abinèya, yâ, bârâmma ta' neggu' lako. Oh, rèya sè manangis embu' nang ko', mènta kothèm cèthagghâ rèya jâ' nang kaulâ. Bâ iyâ arapa ma' nangis? Kaulâ ngennes atè, Kèyaè. Ternyata orèng sè alako sè nompo' dhunnya, kasarra ta' kellar makanè tatangghâna amolot kadhi ajunan. Ajunan sè ta' alako molaè akabin kantos samangkèn lebbi 10 taon. Amolot berkaddhâ kantha mèwa kadhi panèka. Onjhângan rèng 350 ka 400, Kèyaè. Ajunan cè' mapanna ongghu ca'èpon tatangghâ dân kaulâ. Sampon ka'dinto para rabu kaulâ bân tarètan. Katello bân bapa' dân kaulâ amaèn ka Jiasnan è Tenonan, tarètan dân kaulâ. Jiasnan nèka mator ka bapa'na kaulâ, "Man, kaulâ ambuwâ ta' alakowa, Man, molaè legghuna." "Arapa, Ji? Bâ'na ma' ngoca' nga' jârèya?" ca'èpon sè bapa'. "Dhu, Man, jhâ' ghânèka alè'na Lè' Sudar, alè' kaka'na sè alako bingsang bârâ', bingsang tèmor, ko' tapel ko' ta' kellar mellè mobil, ta' kellar abângon roma sampè' ghântheng, ta' kellar amolot sabbhân taon, Man. Bâdâ Ustad Sudar sè ta' alako ghânèka kellar mellè mobil sabbhân taon, amolot ta' pernah tobâng. Ambuwâ kaulâ ta' alakowa, Man," ca'èpon Jiasnan, "karna sè sukses ghânèka sè ta' alako, Man." Mangkana, Pa'-bapa', panjhennengngan, Pa', molaè legghuna ambu ta' osa alako, Pa'. Jhâ' aghellâ', Pa'. Kala' tasbina, lèyèr saarè samalem, awèrèt terros sampèyan, ma' tao ègherpas tengnga'na bân sè binè' sampèyan. Napa ta' ollè alako para rabu? Silahkan alako, Pa'-bapa', tapè kaulâ bi' ajunan kala' sakadârrâ. Jhâ' ma'-tama', sampè' i'tikaddhâ orèng mon ta' alako ta' ngakan, mon ta' alako ta' soghi. Sènga' para rabu tadâ' carètana bâletthang ngakan roti, sè bânnya' ngakan cellot. Adâ' carètana orèng cakang panèka soghi, sè bânnya' kolot. Carana kadhi ponapa ngèrèng abâ' para rabu? Karna jhudhu rizki kaulâ bi' ajunan ampon ètantowaghi bân Allah, karè kaulâ bi' ajunan jhâ' ma'-tama' narèma bâdâna para rabu. Kaulâ bi' ajunan kadhâng tama' yang berlebihan. Tama' ca'èpon rèng Madhurâ, èstona bhâsa Arab toma', hurubbhâ bâdâ tatello', etto', mim, ain. Etto'na kembung, mimma kembung, ainna anganga. Sè la kembung du kalè ghi' anganga malolo. Nèka sifat manusia. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu dâlem sèttong hadisèpon, "Andai kata ana' Adam andi' emmas sajhurâng, andi' emmas sacora, mastè ana' Adam jâ ngarep-ngarep emmas terro du jhurâng, tello jhurâng, pa' jhurâng, bân saterrossa." Manossa ta' ghellem marè tama'. Dhâbuna Imam Hamid Al-Laffaf, "Arba'atun talabnaha fi arba'atin fa akhta'na turuqaha fa wajadnaha fi arba'atin ukhra." Kaulâ nyarè empa' macem, èsarè è dhâlem empa' macem. Ternyata kaulâ lopot jhâlân, empa' macem sè èsarè kaulâ è dhâlem empa' macem ta' ètemmo. Ternyata ètemmo è dhâlem empa' macem sè laèn. Ponapa di antaranya? "Talabnal ghina fil mali." Kaulâ nyarè soghi neng è harta, ternyata soghi mon èsarè neng è harta ta' ètemmo-temmo. Anapa? Karna manossa ta' ghellem marè. Andi' pèssè 100 juta, terro ka 200 juta. Andi' 200 juta, terro ka 400 juta. Andi' 400 juta, terro ka samiliar. Andi' samiliar, terro ka satriliun. Saterrossa bân saterrossa. Andi' mobil Avanza, terro ka mobil Xenia. Ah, Xenia, teppa' ka Xenia, pon. Sapora. Marè Xenia terro ka Innova, marè Innova terro ka Fortuner, marè Fortuner terro ka Pajero, marè Pajero terro ka Alphard, marè Alphard Al-Fatihah. Matè, Bas. Bilâ èbhendhem è tana buru manossa panèka marè tama'. Bahkan Imam Abul Itahiyah berkata è dhâlem sèttong dhâbuèpon, "Wa fi qabdi kaffit tifli inda miladihi dalilun alal hirsil murakkabi fil hayy." È dhâlem mèrghemma pa'-dâpa'na na'-kana' kènè', di waktu na'-kana' kènè' dilahirkan, tanangnga panèka mèrghem para rabu, omor samènggu mèrghem, omor sabulân mèrghem, èsabâ' neng è kopèngnga, èbukka' bân rèng towana, èpamekkar, abâli mèrghem polè. Ghânèka dalilun alal hirsil murakkabi fil hayy. Ghânèka noduwâghi jâ' orèng odi' panèka tama', mangghâna sè anyama dhunnya èperghemma kabbhi. Tapè napa ca'èpon dhâbuna Imam Abul Itahiyah berikutnya? "Wa fi bastiha indal mamati isyaratun, ala fanzuru anni kharajtu bila syai'. Tapè ketika manossa panèka ampon matè, para rabu, mon lambâ' lahèr ka alam dhunnya tanangnga merghem, bilâ matè mastè tanangnga mekkar. Ghânèka berisyarat ngoca' ka potona, "Ayu poy-kompoy, cong-kacong, bhing-cebbhing, tan-tarètan, bhâlâ tangghâ kabbhi. Ayu, na', bâ'na ngabâsa ka sèngko', ya' sèngko' satèya abâs. Engko' lambâ' lahèr ka alam dhunnya, tanangnga sèngko' merghem, na'. Mangghâna sè anyama dhunnya jârèya 24 jhâm èperghemma kabbhi bân sèngko'. Takèr sèngko' loppaè akan kawâjibhân sèngko' sebagai hamba Allah. Ko' loppaè sè asoladhâ, ko' loppaè sè apowasa'a, ko' loppaè sè makalowara zakat, ko' loppaè sè alakowa bhâghus ka ajunanèpon Allah, na'. Ko' lebur dhâddhi mosona Allah. Ayu, na', saksè'è. Ayu, na', satèya abâs sèngko', ya' engko' la matè, na'. Engko' tanang ta' merghem polè, na'. Ya' tanangnga sèngko' satèya la mekkar, na'. Tandhâna mobil sè ngènyèr, sepeda motor sè bânnya', sapè sè tello kandhâng, emmas sè atosan kilo, roma sè ghântheng, bân semua fasilitas isi roma sè lengkap. Sasakonè'a dhâri dhunnya engko' jârèya, na', ta' ngèbâ ka alam kobhur. Engko', na', bâgiyân dhâri dhunnya sè èghibâ bân sèngko' coma labun tello lembâr, na'. Mangka dhâri jârèya, na', ayu bâ'na odi' è dhunnya jhâ' ma'-tama'. Ayu ngala' peringatan dhâri sèngko', na'. Engko' ghâbây ibarat, ya' engko' matè ta' ngèbâ pa-apa. Bâ'na odi' è dhunnya jhâ' ma'-tama', na'. Panèka para rabu isyaratta ketika orèng ampon matè para rabu ta' ngèbâ ponapa ka alam kobhur. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Ontong ongghu orèng-orèng sè akalla dijadikan sebagai raja, tapè hawa napsona dijadikan sebagai tawanan. Wa wailul liman kana aqluhu asiran wa hawahu amiran. Palang ongghu orèng-orèng sè akalla dijadikan sebagai tawanan, tapè hawa napsona dijadikan sebagai raja, saèngghâna odi' è alam dhunnya ta' nemmo cokop, abâbbâ' dhunnya sè ètompo', dhunnya sè èserser, loppaè ibâdâ'â dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri tama'na para rabu, saèngghâna bilâ ècapo' fitnana dhunnya, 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 petteng atèna, calemodhân atèna, pas akhèrra matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah, maso' ka alam kobhur, akan merasakan penyesalan yang luar biasa. Mangka para rabu, sampè' neng è Al-Qur'an èkabâlâ para rabu, orèng tama' panèka èdhiyâ-dhiyâghi bân Allah persis padâ bân bilis. Manusia mitslan namlah, manossa persis padâ bân bilis. Kadhi ponapa bilis? Bilis dalam satu sisi, sèfadda kennèng tèro kaulâ bi' ajunan, tapè di sisi lain, sèfadda bilis ta' nèng tèro. Ponapa sèfadda bilis sè kennèng tèro? Kekompakan dan kebersamaannya. Bâdâ matèna jhângkrèk, jhângkrèk bhâdhânna rajâ, bilis matè, apa, bilis bhâdhânna nè'-kènè'. Namong tekka'a nè'-kènè' karna kompak bersama. Sè anyama jhângkrèk èangka', èsothok, ètompo' è attassanna rongangnga. Nèka bilis. Jhângkrèk ètompo' ta' èkakan lekka', abâli polè bilis bâdâ matèna jherring, èsothok, ètompo' polè è attassanna rongkang, abâli polè bâdâ butèr, èsothok polè, bâdâ kakanan 24 jhâm ètompo' bân bilis. Manusia menèro sèfadda bilis, kekompakan dan kebersamaannya, saya acungkan jempol. Nèka, compo', lagghuna èpaghântengnga, masyarakat aghâbây bhâghus kabbhi ka tatangghâ'ân, ayo engko' aghâbây bhâghus. Lakona karomo paènga' bilis, sombhângan sakonè'an 500 juta'an, mon ta' ghântheng jhâ' ngoca' kaulâ. Menèro sèfadda bilis sè partama, kompak dan bersama. Tapè bâdâ sèfadda bilis sè ècalè bân Allah. Bilis panèka tama', rakus, dhâkka. Jhângkrèk sè ètompo' ta' èkakan lekka', abâli polè bilis bâdâ jherring èsothok ètompo' polè, bâdâ kakanan, bâdâ butèr 24 jhâm ètompo' bân bilis. Dhunnya pèra' èpakompol bân bilis dhâri tama'na. Saamponna bilis pon alako èforsir bhâdhânna, bilis pon lempowan kabbhi, lessowan kabbhi, bilis ajhâmo ta' pernah ajhâmo, apècet ta' pernah apècet. Apèceddhâ ka pasèra bilis? Apècet ka kancana, apècet ka empèyan matè. Akhèrra bilis lesso para rabu, bhâdhânna remmok ancoran kabbhi, nyono' bilis ka dhi bâbâna rongkangnga tèdung, loppaè ka kakanan sè 24 jhâm ètompo' è attassanna rongkangnga, ta' èghibâ ka dâlem rongkang. Ghu-lagghu dâteng sè anyama Ustad Ajâm, sambi akongko', kukkurunnu, dhek, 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 ngoca' Ajâm, "Alhamdulillah, nemmo sarapan pagi sèngko'," ca'èpon Ajâm. Jhângkrèk sè ètompo' bân bilis ècocco' bân Ajâm lobâr. Sadhâjâ kakanan 24 jhâm sè ètompo' bân bilis ècocco' bân Ajâm lobâr kabbhi. Bilis sè bâdâ è dâlem rongkang nangalè ka Ajâm sè arampas dhunnyana, ngoca' bilis, aserro bilis, "Jâm, kakè ma' korang ajhâr. Engko' jârèya nompo' dhunnya, Jâm, pangara èkakana sèngko'. Bâ'na ma' tang-nyalanthang cocco'na, Jâm, mon nga' rèya carana bâ'na kèng mènta penthong cèthagghâ, Jâm." Manusia mitslan namla, manossa persis padâ bân bilis. Kadhâng dâri tama'na manossa alako ta' ambu sakalè para rabu sè koli-koli, sè atanè-atanè, alandhu' ngacarapat è tengnga tegghâlla. Èpanggil adzan dhuhur neng è masjid, dhuhurra èpaghâdhi. Dina landhu'ân karè 10 lolos, terros alandhu' ngacarapat. Èpanggil adzan asar polè, asarra èpaghâdhi sakalè, ta' perna ètebbhus bâdâ neng è ghâdhin. Kadhâng manossa dâri tama'na alako ta' ambu sakalè sèyang, bâktona ta' cokop, lembur malem, saarè samalem bâdâ neng è tengnga tegghâlla, maso' dhunnyana padina jhâghungnga 100 bâring, padâ bân bilis sè nompo' jherring. Sepeda motor padâ, padâ bân bilis sè nompo' jhângkrèk. Mobil bâdâ, emmas bâdâ, romana ghântheng bân isina romana lengkap para rabu, padâ bân bilis sè nompo' butèr bân kakanan. Samponna manossa panèka lako malolo bhâdhânna èporsir para rabu, ta' perna istirahat sakalè 24 jhâm para rabu. Akhèrra manossa panèka pèra' lako malolo jhâmo ta' perna ajhâmo, apècet aoro' ta' perna apècet para rabu. Akhèrra bhâdhânna roghâ. Bilâ roghâ, roghâ, roghâ pas rogu. Bilâ rogu tèbâna pas matè. Samponna matè para rabu nyono' ka dhi bâbâna rongkang. Aolo dâjâ mèrèng bârâ'. Kalabhi ajunan èbuntu' labun tello lembâr. Maso' ka dhi bâbâna rongkang bâdâ neng è kobhurân para rabu. Loppaè ka dhunnyana sè ètompo' neng è alam dhunnya ta' èghibâ ka alam kobhur. Masya Allah. Mobilla sè ngènyèr ta' noro' ka alam kobhur, sepeda motorra ta' noro' ka alam kobhur, emmassa sè atosan kilo, sapèna sè 10 pasang ta' noro' ka alam kobhur para rabu. Binèna ghi' ngodâ, ghi' raddhin jhughân ta' kèra noro' ka alam kobhur. Bilâ tapalang para rabu, samponna sè binè' ampon totok iddhâna. Samponna sè binè' ampon lastarè iddhâna. Akhèrra sè binè' a-glowing, glowing, glowing. Samponna glowing para rabu, masya Allah, cantiknya. Dhu, pèpèna lècèn. Dâri lècènna glowing lala' mennèng ghâ' tajhurungngep labu. Samponna glowing raddhin para rabu, ètangalè bân ajâm. Manossa. Manossa yang kedua pas alamar para rabu. Èlamar, lamar, lamar, akhèrra sè binè' alakè polè. Samponna alakè polè ètompa' mobilla. Bân lakèna sè nomer duwâ', mobilla ollèna sè tèdung è bâbâna rongkang sè bâdâ è kobhurân para rabu. Mobilla ètompa' bân lakèna sè nomer duwâ', lèbât è dhiyâna kobhurânna, èklakson lakèna sè bâdâ è kobhurân. Titit. Akhèrra para rabu, mancellok sè bâdâ è alam kobhur, nangalè ka orèng sè arampas dhunnya, sè bâdâ neng è alam dhunnya, ngoca' sè nompo' dhunnya, sè lako takèr maghâdhi solatta, sè ta' perna alako kabaikan dâ' ajunanèpon Allah, aserro persis akadhiyâ serrona bilis. He, manos, kakè ma' korang ajhâr. Engko' jârèya nompo' dhunnya, padi jârèya bân jhâghung pangara èkakana sèngko', mobil jârèya pangara ètompa'a sèngko', bâ'na ma' korang ajhâr, yâ. Mon nga' rèya carana bâ'na kèng mènta pentong cèthagghâ, bâ'na korang ajhâr ongghu, yâ, engko' mobil la ètompa', binè ètompa' sakalè. Akhèrra kasta padâ-bâdâ para rabu, anyo'on ka Allah kaangghuy èpabâli ka alam dhunnya orèng ka'dinto kaangghuy alako bhâghus. Farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Ya Allah, pabâliyaghi abdhina dâri kobhur, angka' polè ka alam dhunnya, ya Allah. Na'mal sholiha, abdhina alako bhâghus, Ghustè. Abdhina sè ta' pernah solat, asoladhâ. Abdhina sè ta' pernah powasa, powasa'a. Abdhina sè bucco' atè ka tatangghâ, ambuwâ ta' bucco' atè, ta' dholima, ya Allah. Abdhina sè dârâka ka rèng seppo duwâ', ambuwâ ta' dârâka'a, Ghustè. Ma' bâdâ ongghu sèksa kobhur, ya Allah. Inna muqinun. Abdhina mangkèn yakin, ya Allah. Nalèkana kaulâ bi' ajunan ampon bâdâ neng è alam kobhur para rabu, aserrowa kadhi ponapa abisaos, serrona bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' kèra rèng-pèrengngaghi bân Allah. Yakinna kadhi ponapa abisaos para rabu, yakinna kaulâ bi' ajunan ta' kèra rèng-pèrengngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pong-pong jhâlânna nyabâ ghi' lancar, pong-pong bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ghi' anafas, ghi' akalbu, sabbhân arè sabbhân malem ghi' lancar. Ngèrèng abâ' bhâktèna dâ' ajunanèpon Allah. Pabânnya' kita musyahadah ka Allah, pabânnya' kita muraqabah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar supaya kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya, salamet è alam akhèrat. Ngèrèng pabânnya' tobhâdhi dhusa-dhusa sè pernah kita kerjakan dâ' ajunanèpon Allah. Ratapi sejarah segala dosa dan kesalahan yang kita lakukan. Nyo'on sapora ka Allah para rabu, sopajâ kaulâ bi' ajunan nantinya saamponna palèman dâ' ajunanèpon Allah, tidak merasakan penyesalan yang luar biasa nantina è alam barzah para rabu. Mandhârân kaulâ bi' ajunan para rabu, keimanan dan keislaman, ketakwaan kita ka bingkèng tambâ meningkat dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' na' poto dâ' bâbâ'âghi para rabu, mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ orèng sè ontong è dhunnya bân ontong è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Jhâ' sampè' kasèp ngèrèng tobhâdhi dhusana. Pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ pon nyabâ dâpa' ghândhâdhâ, kastana abâ' pon padâ bâdâ, ya Nabi, salam. Manossa kabbhi bhâkal molè, towa ngodâ ta' èpèlè. Amalla èghâbây lè-ollè, jhubâ' beccè' torè pèlè, ya Nabi. Tarètan kaulâ sadhâjâ, ca-kanca bân bhâlâ tangghâ, pabânnya' amal bhâktè kaangghuy sangona patè. Sallallahu. Jhâ' nyangka mon matè nyaman, jhâ' nyangka è kobhur aman. Sè la petteng abâ' bi'-dhibi'ân, olar kala atabuyan. Sallallahu. Ya Allah, salamettaghi abdhina bân jema'ah kabbhi. Islam iman pateppa'aghi, è akhèrat pabhunga'aghi. Sallallahu. Namong nyo'on dâ' ajunan, Pangèran sè sanget loman, pamatèyaghi abhâkta iman, tor jhughân ollè jaminan. Sallallahu. Ghep-ghâghep, tolang-tolang. Ghep-ghâghep, dhâghing-dhâghing, dârâ-dârâ sè aghili neng è bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala nètèppaghi nyabâ dâ' kadhân kaulâ sareng ajunan 24 jhâm, tadâ' laèn sè èpènta Allah. Kaulâ bi' ajunan pakon nyembhâ, ibâdâ dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa artèna bhâdhân sè soghâ? Ponapa artèna bhâdhân sè ghântheng para rabu nalèkana kaulâ bi' ajunan matè? Yang berharga cuma amalla. Akhèrat pamolèyanna kaulâ bi' ajunan. Kaulâ bi' ajunan odi' neng è alam dhunnya, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad tèdung. "An-nasu niyam, fa idza matu intabahu." Manossa kabbhi jârèya odi' è alam dhunnya tèdung, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ sè ngèdhinga para rabu, fa idza matu intabahu. Bilâ kaulâ bi' ajunan ampon matè para rabu, ka'dinto sè bhâkal ngèdhing saodi' nyata-nyatana. Apabila kita sudah dibaringkan bâdâ neng è alam kobhur, romana kaulâ bi' ajunan sè hakiki, ka'dinto odi' sè sanyata-nyatana kaulâ bi' ajunan para rabu. Beruntunglah orang-orang yang bertakwa, berbahagialah orang-orang yang bertakwa, beruntunglah orèng-orèng sè bânnya' kabhaikanna dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon mempersiapkan romana kaulâ bi' ajunan di alam kubur para rabu, èbângon neng è alam dhunnya para rabu dengan kebaikan solat bân samacemma kebaikan dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "La dara lil mar'i ba'dal mauti yaskunuha illa allati kana qoblal mauti yabniha." Tadâ' roma sè mapan yang akan kita tempati setelah mati kematian para rabu, kecuali roma yang lakar memang dipersiapkan bân abâ' sebelum datangnya kematian. Kaulâ mabânnya' ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr para rabu kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ètowangana hidayah bân Allah, èrajhekkè'ana taufik pètodhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna kaulâ bi' ajunan mabânnya' kabhaikan, mabânnya' abhâktè dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Mad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Para rabu, para ajunan tan-tarètan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mandhâr-mandhâr kaulâ bi' ajunan èpasalameddhâ sareng Allah. Dhâddhi orèng sè salalu beruntung è dhunnya bân beruntung paghi' alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon sajjhâm lèbât saparapat. Dan kaulâ ta' bisa memenuhi permintaanna Kiai Haji Imam Mawardi. Kiai Mawardi minta kol 12, saporana, mon sampèyan mampu ongghu, neng-enneng kabbhi. Palèmana kaulâ. Ta' burung palèman, kaulâ paya, Pak. Kaulâ sabbhân arè bhân malem ongghuwân ghellâ' Batu Putih sèyang. Molaè sejak bulan puasa, Nuzulul Quran terros imtihan, pernikahan, molang arè, kaulâ panèka ta' palèman è compo'na orèng. Sampè' binè ngoca' ka dhân kaulâ, "Bah, sampèyan kennèng toraè bilâ bulan Maulid, Isra Mi'raj, haflatul imtihan, pernikahan, sampèyan ajhâjhuluk sè Djarum Super." Kaulâ atanya ka binè, "Apa, Mi, Djarum Super?" "Jarang di rumah, suka pergi." Mangkèn nyaèna èna'-dina'aghi para rabu kaulâ, andi' titel Djarum Super, lambâ' kaulâ acerama è Sopekken. Paliyat, perjalanan 6 jam è tasè' para rabu. Sebelah timur Kangèan. Alhamdulillah, è Sopekken kaulâ bânnè pèra' ceramana sè paju, para' pajuwâ bân orèng-orèngnga. Ongghuwân, kèyaèna Sopekken atanya, "Ajunan ma' cè' ngodâna kèyaè, ta' andi' bhâkal?" "Mon bhâkal ta' andi', mon binè bâdâ ampon," jâ' bân kaulâ. Tapè para rabu, rèng Sopekken pasra tinggal ajunan sanajjhân ghâdhuwân keluarga, pola ajunan kasokan abdhina andi' parabân ghi' ngodâ raddhin kèyaè, abdhina nomer sè arep dâri ajunan poto ka'dinto kèyaè, para' kaulâ ètilanga parabân è Sopekken. Ca'èpon Kè Sopekken nèka dâi modâ ngodâ ajunan, bânnè ngodâ, Pak, Bapak. Kaulâ usia mangkèn 47 ampon. Towa. Kèng masarakat ta' parcajâ, pagghun èsangka 14 kaulâ. Saporana para rabu nèka soghiyân ghi' ambhunten. Soghiyân semma', satengnga jam dâpa' kaulâ. Kaulâ bidhâ lanjhâ' jadwal Sampang, Bhângkalan, eppas kaulâ sobbhu buru dâpa' ka compo'. Mon bulân kantha-kantha samangkèn para rabu, nyaèna ta' èdhing-seddhing sakalè bân kaulâ. Adâ' paya, pon. Bilâ nyaèna tèdung è bâbâ, kaulâ tèdung è attasanna. Wah, wah, ma' ghellâ' anapa? Oh, lopot, èngghi lopot, saporana. Tèdung è attas maksodda, kon. Saporana, Pak. Ampon paya ongghu, rennyowan kabbhi bhunten. Èpeng-kèpengngaghi ka bârâ' ka tèmor. Nah, tugassa kaulâ, perjuangan panèka para rabu. Saporana bâdâ pepatah mengatakan, "Apabila ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Apabila masih ada umur panjang, silahkan mengundang lagi." Buah salak, buah rambutan, buah mangga, buah pepaya, itulah nama buah-buahan. Sih, takèr serius ngèdingngaghi. Sangguwa pantuna, korang ka pantun. Sapè lakè' pajikaran, kalènteng ngala' dâunna dhâdhâr, orèng lakè' akalar-karan, kèng ta' ghântheng enga' Kè Sudâr. Atas sadhâjâ kacangkolangan ator bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.